Tangsal phungo haino hai khoroksa borokni kosok mangkwthwi pukhrio kuphungjak mankha amchaini lukurok. Bini mung Sanjit Tati, umor bisi 47. Patimung Koilanpur, Darikapur Panchayat, Bagan Bazar, Cha Bagan amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Koilanpur thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, thwi thangnai Sanjit Tati mungwi a borok salnwi saltham romwi kwmajak tongmani hwnwi. Abo hai kheno tangsal phungo Koilanpur thanani Darikapur Panchayatni Bagan Bazar, Cha Bagan amchaini lukurokni pukhrio kuphungjak nukha Sanjit Tatini kosok mangkwthwi. Patimungno nukha hwnkheno koktwma horjakha nukhungni borokrokno tei Kalyanpur thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. A salo abo hai khe mangkwthwi pukhrio manma bai nukhungni borokrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhammung. আমি ভাইয়ের আজকে সকালবেলা একটা এমনি খবর একটা পাইলাম, একজনে গেছলো আমরা বাড়ির সামনে, তা কইছে, "তোর ভাই নি না কিতা?" দেখ যে চিন, তারপরে চিনলে কইতে পারবি তোর ভাই। আজকে পাগলের মতন অনেক দিন ধরে ঘুরতেছে, বাড়ি ঘরে যায়, একবার আয়, একবার যায়, মানে নিখোঁজের মতন। তে সে যখন দেখতে গেছে, কে জানি আইছে, তে কয়, "তোর ভাই বুঝি, যাই দেখ।" তে আয়া দেখলাম আমি ওখানে, যে চিনতেছি তো আমার ভাই। তো আজকে 4-5 দিন। আজকে একটা খবর আসলো যে বাগান বাজারের চা বাগান সংলগ্ন একটা পুকুরে একটা ডেড বডি পাওয়া গেছে, আননোন। প্রথমে আননোন পাওয়া গেছে, এরপরে খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা আই। তো আসার পরে দেখি যে না, বডিটা আইডেন্টিফাই করা হয়েছে। বডিটা আইডেন্টিফাই করা হয়েছে, তার নাম হচ্ছে সঞ্জিত তাঁতি, ডাক নাম পু করে তারা সবাই ডাকতো। বাবার নাম শচীন্দ্র তাঁতি, বাগান বাজার বাড়ি। গত 4-5 দিন ধরে নিখোঁজ আসলো আর কি। তো আমরা ঘটনাস্থলে আসার পর বডিটা দেখি, দেখা যায় যে অনেক পচাগলা অবস্থায় পুকুরে পড়ে রয়েছে এটা। Patimungni yagulo police mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakhamnogo. Abo hai kheno postmortem report yago mankheno sai manai patimungni kubui koktwma tamo. A salni patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak Kalyanpur thanani police. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.